rhywbeth gallai llwch chi gael ei brecwas, llwch chi gael ei bwdyn, a mae'n cymryd eiliadau i wneud. Os yw wedi bod dros 6 munud, o'n i'n meddwl, o boi, beth fi'n mynd i wneud mewn 6 munud? Ond mae digon dyn ni siarad am ti, so mae'n un ffain. So, mae rhain gael fe'n eggy bread, amser oedd plant yn fach dy fi, o'n i'n wneud hyn, tost Ffrenig, yw'r gair, posh amdano fe. A mae'n debyg iawn, really, i pwdyn bara menyn. Achos yr un gynhwysio, byrru fath o gystad a bara. Bara stêl yn ffantastig, os chi'n cael yn yr archfarchnad, mae hanner pris, prynwch e hanner pris, dodwch e yn yr rhewgell a defnyddiwch e ar gyfer y teip ma o bythach. Felly, i ddechrau gyda, mae eisiau wir nhw ni. Os chi'n gwneud lot, defnyddiwch 2 wi, ond fi'n gwybod 1 yn mynd i fod yn ddigon i ni prynawn yma. A wedyn, rhawn ni wisgad bach iddo fe. Gorau gyd yw'r wyau, wrth gwrs, mwyaf blasus fydd yr dish gorffenedig. Wedyn mewn at hwnna, fe wnawn ni ddod i dim gormod, ond jyst tamed bach o lath. Falle bydde rhai yn meddwl yn defnyddio hufen nawr hefyd, neu hyd yn oed crem ffres, as mae hwnna'n gwneud e'n fwy moethus. Ond wrth gwrs, mae hwnna'n dod â cost ychwanegol. Mae gyda ni gyd rhyw fath o lath fel arfer yn tŷ, a mae hwnna'n ffain gyda yr wy. So sim ots os taw, ti'n full fat, Na, defnyddiwch dy beth sydd gyda chi. Fi'n mynd dod i tymed bach o rhynwedd vanilla mewn fyna, does dim rhaid cael e. Allwch chi ddefnyddio'r un rhatach, sef jyst blas y vanilla hefyd. Troiad bach i hwnna. A wedyn bach o cinnamon. Ond os nag o cinnamon gyda chi, defnyddiwch speis cymysg neu chymod unrhyw beth... Rhywbeth lle ti'n iwsau picer y man, falle? Ie, rhywbeth melys, nutmeg o'n i'n meddwl. Rhywbeth ydych chi'n defnyddio ar gyfer pwdyn. Pidwch mynd ar curries. Cadwch bant. Speis cacennau ni moyn. Felly fi'n got tipyn o cinnamon, felly mewn â hwnna i fyna. A chi'n gallu gwneud rhain yn weddol blaen. Ond o'n i'n meddwl, wel, pam lai wneud rhywbeth bach fwy pert. Bydd gwyliau'r pasg yn dod lan, felly fi wedi defnyddio cyter bach fan hyn. O, a cyn bod ni'n mynd mlaen, fi wedi dodi hwnna dros ben gwres yna i dwymo'r badell, a fi hefyd am ddodi bach o fenyn. Fi'n defnyddio menyn, dim yn amal iawn fi'n defnyddio hwn, ond menyn heb halen. Oherwydd, mwyaf gyd chi'n coginio yn y menyn fan hyn, mae fel petai yr menyn a beth sydd ynddo fe yn anweddu, chi'n gallu gweld y mwg yn codi fan hyn ar stem, a mae'n gellwn gormod o halen ar ôl yn y pan. Fi'n peth fi'n defnyddio gyda picer y man, ar unig amser fi'n defnyddio y menyn heb halen, yw amser, chi'n mynd i fod, as maen nhw'n eistedd yno fe am gyfnod, a maen nhw'n tym bach yn fwy hall, chi'n glasu'r halen yn syth wrth ddod i nhw ar eich tafod. Ond fe, ni wedi disgu rhywbeth eddi da. So, mae hwnna wedyn yn mynd mewn i'r gymysgedd. Fi'n gweithio bod hwnna wedi twymo digon gyda fi fyna. Chi'n gallu gweld yr sinsir fyna, yr cinnamon fyna. A gallwch chi adael nhw mewn am tymau bach yn fwy hir, ond mi'n gallu timlo hwn yn ymsugno yn go gloi fyna nawr. A dod i nhw mewn fel yna i ffrio. Pidwch a'i symud nhw'n syth, oherwydd yw'r wyna ddim wedi setio, a byddwch chi jyst yn symud o gwmpas y pan, a bydd yn jyst yn edrych yn fwy yn iben. A wedyn syniad bach arall, treat bach falle ar gyfer, cyn pasg neu pnawn dy sul, so bryd chi moyn, treat bach. Fi'n mynd i dod i'r un siapau to, fi'n mynd i gwneud gwmwys yr un peth, ond y tro ma, fi'n mynd i osod ble mae yma, bach o siocled yn y canol. Felly fi'n mynd i wneud brechdan bach. Nawr, dwi ddim yn gwybod pa un yw pyr. Mae un o'ch chi a brechdan siocled, mae un o'ch chi a'n paen. Is, ia hwnna. A fi'n dod i'r ail un dros y top, a wedyn fi'n mynd i ddod i hwnna mewn to. So, gwres bach mwy isiel nawr, wrth gwrs, oherwydd ni ddim yn moyn ffrio'r tu fas gormod cyn bod y siocled yna yn toddi yn y canol. A siocled nes ti ddefnyddio? Di hwnna'n siocled coginio, neu lle ti ddefnyddio unrhyw beth? Fi'n defnyddio siocled cyffredin arferol eitha tywyll. Fi'n mynd i weid, tywyll hwnna, a mae'n Ti'n gallu blasu fe? Odw, yn syth ben, mae fe'n gillwn, sa'n bos... Ie, fi'n gweithio, ti'n gallu gweld mae'n gillwn mas o'r ochr. O, neis. Chi'n gweld e fyna nawr, mae'n gillwn mas o'r ochr yna. Chi'n gweld e fyna, mae'n ffein. So, to i ddefnyddio beth sydd gyda chi lan, os chi'n prynu yr llys ma neu'r mwyar a'r mafon, maen nhw'n mynd off yn go gloi. Os nad ydyn nhw, hwnna'n berffeth ar gyfer i defnyddio nhw fel ma nhw, so ddod ni clwstwr bach fyna. Os ydyn nhw wedi mynd yn go soft ac yn edrych eisiau, fi wedi torri nhw lan yn fan fan hyn, tamed o siwgr, a bach o ddŵr, dim gormod, achos mae lot o ddŵr yn dod mas o'r ffrwythau wrth bod nhw'n ei coginio, a chi wedi gwneud compost bach nawr. Mae hwnna yn ffordd ffantastig o gadw ffrwythau ar gyfer falle granola, neu fynd â hufen ia, neu fynd gyda rhain. A ffrwythau meddal sydd ti fanna nawr i gyd, yn fe? Ond fydden ni yn dod i falle afal mewn yna. Reit. Petai gyda chi
bananas dros ben. Llwch chi ffrio hynna, to mewn bach o fenyn fan hyn i wneud yr banana wedi carmeleiddio. Troi hwnna drosto. Mae 2 'da fi fan hyn yn barod. Fe jyst ofyn dy'r compot, siwt ti'n cadw hwnna wedyn? Ti'n aros pan oeri, ti'n rhoi mewn pot jam neu beth? Neu mewn bowlen bach a bach o clingfilm dros y top. Dod i fe yn yr oergell. Llwch chi rewi fe mewn ice cubes bach os chi moyn. Dod nhw mewn i drinks. Mewn gin and tonic bach os chi moyn ffrwytho yma. Lot o bethau fyna. Ie, llwyth o bethau. Ben hifen ias a neis hefyd bydde fe? O, bydde. Hyfryd. Stwr bach o hynna. Wedyn mae gyda fi iogwrt fan hyn. Gallen ni to bach o siwgr yn y iogwrt, bach o vanilla eto i wneud y iogwrt yn bach yn fwy melys ac yn fwy hyfryd. Hwna ar yr ochr. A un peth arall sydd gyda fi, weithwch chi, os am fain amser sydd ni, os chi ddim yn moyn wneud compot, torrwch eich wyar lan, bach o siwgr dros y top, a maen nhw'n hyfryd, just wedi meddalu tamed bach yn y siwgr. Ti'n bod mae hwnna'n edrych mor foethus dy ti fanna, a ti wedi defnyddio popeth, unwaith eto, just defnyddio pethau sydd â ti. Yn gwmws. Sydd just bron y cyrraedd pwynt lle bydde ti'n dwlu nhw bant. Ie. A mae'n nice iddo chi, twlwch e mewn. O, hwnna'n real ffyn. A fi licio'r chocolate yn y canol. Mae'n just, real ffyn. Diolch yn fawr iawn i ti. Diolch yn fawr ti. Diolch.